Chuloklo, kosonlo ni chomesen ma? Mesen. Mesen dei. Arlitum nanghumri ra, nangchotha nangnamtha nanglitum sitame dei. Please come here. Jirpo atum akulat along nanghumri tha donmarlitum yo. Ladak luti arai matlo yo. Kun lokloklo. Man mela. One piece along 50 rupees miyung dei. Only 50 rupees. 50 rupees yo. Nanghumri tha donmarlitum. Yo, hapu sitame bonai loklo, kabonai sitame nangpaklangpo. Nangtum la along, chebok cherai along, nangtum. Yo, donmarlitum, spiral potato. Yo, paklang kabonai. Nanglang dei ho, nanglang dei ho. Just wait, Bonai bomlo na. Yo. Sonpo la. Oh, yo. La mesen non ke spiral potato. Anpar ke non la atta mix po. La non atta mix po anpar abang. Eh, anak ni kalau mini dei. Penap last day dolang lasi, nangtum nanghumri non. Nanghumri non donmarlitum, one piece along only 50 rupees. 50 rupees only. Apron dingpikpik yo. Non ba tempo. Neli cook lo dei. Meghalaya pen donmarlitum ini kam kali yo, helovik an. Helovik. Shillong border mate Meghalaya border. Sulia pu arong arjulonglo tahai lo. Sulia pensi vanglo alanglitum. Kosonlo pini an ni anlo korte dak nanglitum kedo? Pini an nelitum nithom bak dolo. Nithom bak dolo dei. Oh, kalang, kalang, kalang. Sorry, helipad nat 4 days. Hala pu ahin ha? Helipad nat 4 days. 4 days. Hala pu abang, monit abang, wajah masih lapu. Kalang, kalang. Nangchetrek phaklo. Choklo. Melo donmarlitum be keklem chepaduk pare dei. Nangbombo, customer vangbombo. Hangkelo. Yo, lapu alangli ni atum sitame kechuloklo. Kosonlo ni chomesen ma? Mesen. Chomesen dei. Kosonlo korte chomesen ma? Ah, chomesen. Yo, alanglitum sitame kadokave sitame customer sa dei lo ya kechuloklo, neli sitame kechopup lo yo donmarlitum.